baino batosabeire especially ekero nasoete obisi emiaka etato bono. Pastor momaete chisegi tweteire mpaka twaikire rero igaa. Nyasaye nomuya. Kabere ntagete mbeke rero boronge iga. Mwarorire abanto bakonya kwoga, oh Simba mbari namatiang'i, Simba nere obwate Ruto, ah Simba tiga mbabori. Omwana ogo nabe ekerema, gose noyo ogo? Gose ogotara nere nonya ekero gwaikire ase abanto, kwamorosia buya iga, ororekana ng'a mbuya are. Entagete goteba iga, Omweshimiwa Fred Matiang'i ore iga, baria motamanyeti, ekero abanto, omanyete abanto iga ng'a abanto mba amaiso, mioyo etakoreti ki? Abande bare maiga, abarogi mbayoma? Abanyabitina mbayoma? Abanyebero mbayoma? Abanto abaya mbayoma? Bono abanto mbare ororo and Waziri it is important to you to note this that abanto mbare ororo baragani baimoke Barore ng'aki bagwetana nabanto baito. Na intwe buna egesaku ntobwenerete koba ase eserekari y'ense eye ase ekeki ekobarwa. Ntoche tobange omokutano omonene. Ntagete goteba omweshimiwa Fred ataracha korwa ng'umbu, nwara. Etwae ngokwana nere daily. Ekero nonya ne serikali ere ororo, yaye nkomominyokia, bachiete mpaka bakabuna mwaye. Omonto omotang'ani oigete mwaye kando na Raila ninche. Abanto abe babwataine, momaete same same group eria yachiete ekabuna bwoye mpaka abasikari baye ngota baye ngotara getanda ng'a eke nakio ekiamatiangi getanda kiaye. Endamwamu yarenge enkong'u. Abanto abwo nabo baria mwaroche bachete iga iga, chisegi, amasasi akorutwa. Lakini Nyasaye nomuya. Chingaki chionsi ogerire rero ense yapoire. Ngosaba ekanisa motosaberane. Mwaziri ntaete nkoborie, gokogenda gochia motwe torama monto, kora siasa eye ogokora, kwabeire eserekari. Emiaka nebere etigaete, toika motwe iga iga, twanse koborania naintwe buna omogusii ekeki yaito ase ense eye lazima ebarwe. Lakini egento ki'engencho pastor, nto we can't run away buna egesaku. Abanto baito iga. Mweshimiwa Fred, ntaete ngosabe. Abanto b'ebitina, gusii ntwanchete ebitina sana sana, ogokang'a nabio tokoruga, yaani tokwareka, twaruga, bono abanto mbare batanyara gokora kende gento gusii igaa, lakini kibaigwete matiang'i, batakire babwaterere egoti ya matiang'i, tiga totebe ng'aki onde bwensi morayi onde bwensi otache kocha boria ekerogo, lazima okore egasi. Mpaka totebe ng'aki gwakora egasi. Fred rero tabwati rieta ase eng'encho Fred nese eng'encho akorete egasi. Iga abanto baria bande waziri abanto mbare jokers ba ntogokobeka gusii obwenerete kogenda ogende bogere emate iga iga, ogende boruya, ogende boikoyo, ogende bokalenjin obori chikura. Noo tore iga na ebitina biaito ebisiniini, togonchokanani. Omoerio totogie togotige ng'a naye bieka, naende tigocha goaka chikura tonyore naye bieka ore. Namoganeti igo? Lazima totoke twensi ororo. Taete nkorere iga ngoteba pastor, I want to affirm media more iga iga. Fred Bono taete mbatebie onye project nere. Bono tari kobashwa ase omogusii bw'ense yaye. Onye project nere ya Simba, intwe nabo tokonyebwata ne project ekorokwa Fred Okengo Matiang'i. Ntoigwanaine? Eh, eyio nero eproject yane. Konyetara ande nero. Lakini king'endete gotara, manya ng'a inche negavana ya Kisii. Emiaka nebere ekorete ki? Etigarete. Nonde obwate obote nere akore ki? Achiche. Lakini for the time being, eserekari eye togoakana ebango, tokonyora ribaga ase tokonyora ngoeta tore na Ruto tomwake nonya na engeta torete amari iga iga tokore ki? Tokore boigo. Mogwancha boigo? Gose bono motagete ng'a ngotenena iga iga morame kasongo? Fred kagotenena iga iga nere amorame kasongo? Nari toraisane ki emioyo y'abanto? Namoganeti? Ntagete ntebe ng'aki kende gionsi toranyora na kerokio President Ruto kakebwate iga iga, onye nkomoura ne chinguru na na bochancha bonde bwensi, geche gusii tiga gekore ki? Gechiche. Ntagete ntigere iga agwo ntebe ngokora Waziri karibu, naende iga iga lasima oche omanye ng'aki okobogoria egekabu kia abaibi. Ki'abarogi, abamanyamesira, bonsi, naende bono aye obuya ng'a nokinerete gusii aa, nomanyete abanto aba bonsi. Igo you know how to navigate. Aiga kwarorire, mbaroo bakoboria obojumbe, mbaroo bakobo mbaroo bakoboria obo MCA, mbaroo bakoboria obogavana, mbaroo bakoboria obo women rep. Abanto aba bonsi bategerere, kibakoategereire, igwe nki bagokwana. Tiga bakoretere ekura, naende mbakobeka gusii. Mogwancha boigo? Tagete nkorere iga agwo, pastor togokora, abanto abwo nabache igaa bonsi. Ribaga ria bene nabo togocha koteba, ntoche torangerie egetii iga iga, mokutano bwango iga. Inche ne deputy party leader ya ODM. Naende kinde deputy party leader, lazima Ndore ng'aki nenche ngotega ensemo eria, tobe topime oboromba, ekiagera tomaete ntobwate omwana oito oteneine ororo. Monyigwete? Baria baria mobwate siasa enyinge iga iga propaganda nabo moisaransete ang'e iga abande moisaransete ang'e na na omogambi iga. Ah, lazima topime oboromba boronge. And waziri shake, shake off abanto bande mbagochia mbari gocha gogwancha shake off batari baria batari goisaneka torore ng'aki tokoendia egesaku gochia motwe. Lazima tosiku naintwe buna omogusii Kenya eye. Kando na Fred omogaka naro nere okorokwa Maraga. Lazima toisaranse nse totebe ng'aki gosikwa. Tiga omonto oyomo korwa gusii kwanza torakombie chiemilioni eyemo tomaye gosaba korwa ase abanto bande. Mogwancha boigo? Ee, tworokie obomo obwo. Mbuya mono, nding'ire ribaga eri abene. Tinatagete gokwana siasa. Thank you. Ng'ire ribaga eri abene, mokaribishe Omweshimiwa Fred Matiang'i atokwanere. Tokaranse, tokaranse nekanisa tore. One, two, eh. Abanto baminto, mogwancha ng'a totare nomwana oito? More tayari? Moganeti achache iga iga anse kobasera? Nari moraigwe buya? Igo tomotige agende isiko akore egasi ororo, Inchera ende yonsi lasima torigie ekerogo isiko aaria. Mogwancha boigo? Ee bono baria bande bono baria konya mobwatererete manya ng'a yenu leo imekufa. I wanted to affirm that.